Ӏелам нах бохуш, тахана дерриге, хьо деккъа хьайн дезачун тӀе товш веш вац. Вай цу юкъара, ас далил юкъара хьажа, хӀара хӀума иштта ца хуьлу, хӀара дича иштта ца хуьлу, важа иштта ца хуьлу бохуш, тӀедогӀуш ма дай цу хӀуманна. Ахьа, суна-м ца хета иза ала, тӀаккха вай дуьйцу. ХӀа? Ну, и бехказло яц бахахь, яц ца бахахь, масала, вуьшта бохучара далил далур ду, хӀа. Ну, и болуш бу. Амма хӀун олу цунах? ХӀинца хьан динарг вай тохур дех дийцина долу. И ширк да дац аьллаш бу, и жима ширк ду аьллаш бу, и доккха ширк ду аьллаш бу. Вай юкъадиллина дуьйцуш ду иза. Хьан дийцахь хӀинца хьай агӀонаш. Хьан гайта, ахьа, муьлхха голе я, ширк да дац боху хетий хьуна? Ас тӀаккха хьоьца дуьйцу иза, и хӀунда ду? Ва иштта ма дийцира вай, хьажа хӀокхахь динарг хӀун ду цо? Вай масалш далош, ХьатӀиб, масала, герза а эцна ваханехь хир дара зе доккхох, йоккхо иштта динарг ду. ХӀокхо герза а эцна ваханехь гӀо хуьлий царна динарг, масала, герза а эцна, дехьа а ваьлла, дуьхьал герз тоьхнехь гӀо хиларий кхо царна динарг? Амма кехат, я пайхамар, моццул чӀогӀа къайладаьхьна дара Макки чу вахар, оццул къайладаьхьна долу хӀокхо кехат яздича, хӀинца цо динарг гӀо ду царна я дац? Ва хӀокхумаш царна ахь дуста иза хӀинца. ХӀинца тӀаьхьара тӀе вола хьо суна, хьан волий, хӀинца ала ахь соьга. И ширк, и доккха ширк ду, я жима ширк ду, я ширк да дац иза. Кхетий хьо, и ду вайна оьшург. ХӀо меттигехьа, масала, оьшург дерг, хӀокхахьа, хӀинца и ширк дац хӀокхахь, дерг цара дан ма ца диний иза бан, вай цундела дийци иза. Вай хьалхе аса-м, ламанас аьллачун хӀокхо муха бан, кхетар вай, и хьалхарчун дехьа вай цундела ма девлли, милийш, са ца сецина, хӀара чекхдаьллий вай аьлла, йо, ладоьгӀна цхьаммо хӀума олий аьлла, чекхдаьллий вай, хӀокхунах кхеттий вай аьлла. Ширк дуй иза цкъа мукӀарло дойтуш дара вай, ширк дуй иза? Ахьа, бан, тӀаккха вай и дуьйцу цкъа чекхдаллалц, а мукӀарло даллалц. Ширк дуй иза я дац иза? ХӀунда аьлча хӀокху хьанах тардина, аша динарг тхуна Дела вен бохург санна ду бан, суна Дела вен бохург хӀун ду тӀаккха? Хьовсалаш, юха луьсту вай. Суна Дела вен бохуш дерг. Цхьана тӀе а вахана, памятникаш еш болчу нахана тӀе а вахана, цхьаммо бах, суна Дела вен, иштта, иштта хила веза хьуна, Дела вен суна бах. ХӀинца цо аьлла долу къамел, и цо тӀе а вахана, цо и ала ма аьллехь, цо динарг ширк ду, я вукхо Дела цхьана кӀирнах кийча хир ву хьуна, хьавола аьлла, хьайн Дела дӀавига, хьавола аьлла, цхьана кӀирнах важа Дела вина а ваьлла, цунна хӀа аьлла, цо дӀавелча, хӀан меттигехь хир ду цо динарг ширк? Ду я дац? И боккъал кхета а кхеташ дерг, хьо ойла царна кхета а кхеташ дерг деза вайна. ХӀунда ду и цо алар хуьлуш, ширк цо хӀинца хӀума дина а ма дац, цхьа Дела цуьнан каравеана а вац. Ва Дела ве алар кхин хӀун хила деза? Кхин хӀун караван веза цхьа? Хьан карахь цхьа хила везаш ма вац, Дела ве бах ахь. Иза цӀена ширк ду. А хӀинца хӀокхахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тхуна герз дӀаухкуш, тӀеухкуш, беркат эца дитта тхуна аьлча, аша аьлларг доцучара бохург ду шуна бах. Иза тхуна Дела вен бохург ду шуна бах. ХӀинца хӀара хӀокхара бохуш дерг ширк ду я дац? Я хӀокхара и дитта даллалц ширк ца хуьлу цунах? Кхетий, пайхамар и хьанах тардина. ТӀаккха и санна хила ца деза хӀара ширк, важа ма хиллара хила ца деза кхунах а ширк. Важа Дела вен ма аьллехь ширк хуьлуш дуй иза? ТӀаккха пайхамар хӀара санна ду шуна хӀара бохуш делахь, хӀара а кхара ала ма аьллехь ширк хила дезаш дац иза? Кхетий а цунах дика? Ва и дара вай тӀехдевлларг, хьалхара дӀалистийра вай цунах дика. Кхетий, хӀара ширк хилар мукӀарло диний вай, дина ширк дара иза. Дика ду. Ширк делахь, пайхамар царна цигахь такфир ца диний, и кхин дика гуш ду вайн, пайхамар аят далош, царна хьуджат хӀоттий, билгалдаьккхий, вукхеран кхин цхьа ца кхетам бац, кхин дуьхьал вистхуьлуш стаг а вац, дӀадели иза, дӀадирзи. Амма такфир ца дий, ширк, къеггина ширк. Суна Дела вен бохуш дерг санна ширк нахера даьлча, пайхамар царна такфир ца дий. ДӀадовла шу керла, юха дуьне дуьйла, ийман дилла, пайхамар ца эли цаьрга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дика ду. И ца аьллехь, и дӀалисти вай. ТӀаккха шолгӀа агӀо хьовзош ду, шолгӀа агӀо муха хьовзадо, хӀа, уьш керла дине баьхкинарш ма бара, цундела ца динера пайхамар царна такфир, хӀо меттигехь хьо хьой веги хьо. Хьой веги, хӀунда аьлча керла дине баьхкина дела ца дина цо такфир ца дини, хӀа, тӀаккха ширк хилла-кх цара динарг хилли? ХӀа, ширк хилла-кх цара динарг тӀаккха. Кхетий, ахь айхьа дохий хьайн къамел хӀинца цхьаъ. ШолгӀа тӀаккха кхин тӀе олу вай хьан керла дине бахкар хьокъехь, и вай дийцинарг хӀинца. Керла дине вар яц цигахь коьрта йолу Ӏалашо. Цига коьрта йолу Ӏалашо цунна ца хаар ю. И керла дине вар бохуш дерг, и бусулба нахана генахь Ӏар бохучух лууш дерг, и терминаш лелаяр, ишттанаш бен и терминаш юкъайовлучу хенахь, ишттачарна бен и тавхьид ца йовзуш берш хила а ца хилар, таханца вай санна дехаш ца хилар, оццул вай санна динаца бала боцуш нах. Ишттанаш бен ца хилар и тавхьид ца йовзуш. Цундела иза терминаш вай дуккха а ма-дийццара цу Ӏилман низамехь, цу Ӏилман юкъахьа хьабохьуш болу некъ, и цхьаммо шегара хийца а ца хуьйцуш, шайн хьалхарчара ма-баххьара некъ дӀалелабо, до дуккха а са дуьйцу вай хӀоразза керла жайна долочу хенахь хьалхара доккхуш долу бисмал цхьаьна, Дела пайхамар хьасто, Дела хьасто, пайхамар салават дилар цхьаьна, иза кеп дӀа ца лелайо. Суннат ду и леладар, ваджиб ду и дар, и цхьа а доццушехь лела ца до иза. ХӀунда? Иштта Ӏилман юкъара низам ду-кх иза, и сайна тӀекхаьчна дохо йиш яц, 1400 шо хьалха дуьйна хьадогӀуш ду. Ва иштта лелош ду хӀара а тӀаккха. И цу Ӏилман юкъара долу долуш хийца ца хуьйцу, амма цунах лууш дерг хӀун ду, и цу Ӏилман юкъахь кхета везаш ву хьо, цу Ӏилман юкъа хьаьжжина цигара билгалдала дезаш ду хьуна иза, цу Ӏелам нахера билгалдолу хьуна, тӀаккха дӀаладо цу Ӏелам нахе. ХӀокхахь Ӏиллат хӀун ю, кхуза бахьана хӀун ду, бух хӀун бу хӀокхунна, керла дине баьхкинчарна я до бусулба нахана генахь Ӏийначарна такфир ца дар, царна бехказло йитар бахьана хӀун ду алахь алий, цу Ӏелам стаге хаттахь, цо эр ду хьоьга тӀаккха, ца хаар ду-кх. ХӀа, ца хаар далахь цига бахьана, тӀаккха и керла дине веана воцуш, цунна ца хиънехьа, цунна а ю-кх и бехказло тӀаккха. Бусулба нахана юкъахь Ӏийна а волуш, цунна ца хиънехь, цунна а ю-кх и бехказло тӀаккха. Хьажалахь кхин дика. ДагадогӀий шуна вай доьшучу хенахь, вай кхин хьалхе дешна, даммиг вай иза тӀехь доьшучу хенахь, интернет чохь, телеграм чохь доьшуш долу. И бехказло хилар хьокъехь жайни тӀехь деара-кх вайна. Бусулба динехь ца торий долу хӀуманна хьокъехь бехказло яц-кх, юй? ХӀо. Бусулба нахана довза ца торий долу хӀума, масала, ламаз, къаркъа малар хьарам дуй, хьакха яар хьарам дуй, ца хууш нах бу. Бехказло ю царна я яц? Ца хууш валахь ю. Ца хууш валахь ю и бехказло. Кхетий, бусулба нахана юкъахь ца хиъ, ца долуш, ца торий хӀуманаш долуш, амма цу тӀехь а бехказло юй? А уггар яц бах бохуш, а меркӀал веш волу шайх Ибн Баз ву цхьанна бах? Ю дера-кх. Цунна ца хаьа хьан. А да ма деана и санна хьолаш вайна юкъахь, вай махкахь къаркъа малар хьарам дац моьттуш нахана. Къаркъа малар хьарам дуй ца хууш нахана. Да ма деана вай махкахь, вай къоман юкъахь и санна долу хьолаш. Кхетий, и бусулба нахана юкъахь ца хиъ, ца торий долуш долу хӀума бохуш дерг хьоьга ламаз, марха я ца хаьа суна, хьоьга иштта доза хӀоттадалуш хӀума, муха эр ду, дац эр ду цунах. Хала долуш ду иза. ХӀунда аьлча хӀокхахь СаӀудехь ца хиъ, ца торий долу хӀума ду иза, а Мисрехь дац иза, Нохчийчохь вообще улле дац хӀинца. Кхетий? Со цец а къаваьллера, Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб жайна, Китабу Тавхьид, шайх Вахьида царний оха доьшуш, и ширк кара важа кафирш, мушрикш. Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб аьлча, шайх Вахьидо саца сецна. Иштта тара санна долчу хьолашкахь СаӀудехь бехказло ца ло, хӀунда аьлча цигахь Ӏилма ду даьржина алссам, цигахь тавхьид ю нахана евзаш, хьоьхуш. Амма Мисрехь вай ло бехказло, хӀунда аьлча Мисрехь жахӀлал ю аьллачу хенахь. Я АллахӀ, шайх Вахьид. Я АллахӀ, Мисрехь жахӀлал, Нохчийчохь ерг хӀун ю ала, цхьа керла дош юкъадаккха ца деза? Нохчийчохь ерг хӀун ю ала, цхьа керла дош ца деза цигахь? Мисрехь жахӀлал елахь. ЖахӀлал дӀаяккха вай Мисрехь Ӏилма ду аьлла, вай Мисре дешал елаш, Ӏилма Ӏамо лелаш меттиг ю, а цигара нах, Ӏелим нах. Цигара Ӏелим нах бах, кхузахь жахӀлал ю. Ахь ойла йой цуьнан? Ахь ойла йой, адамо хӀуманна хадош болу маххий, Ӏелим наха хадош болу маххий, цунах кхетий хьо, сурт хӀоттадой ахь цуьнан? Вай муха хӀоттабо мах цу хӀуманна, Мисрехь Ӏилманах юьззина, аса цхьана къамел дечу хенахь. А Ӏелим наха жахӀлал ю кхузахь бах. Ду дера-кх. Цу хьоле хьажар суна, цу хьоле хьожуш берш а бу-кх, мила ву цу хьоле хьожуш верг хьаьжжина. Кхетий, хьой сой хьожуш хенахь, вайшимма Ӏилма ду бах цигахь, амма Ӏелим стага цигахь волчу, цигахь вехаш волчу Ӏелим стага яц кхузахь жахӀлал ю бах. Ахьа ойла йой. Цигахь йийш хаттар. ХӀун яра иза? Масала, хӀинца и бехказло, ца хаарца бехказло ю, хӀинца оправдание по невежеству олу цхьа. Ца хаарца бехказло ю аьлла. Иза бух бу-кх, бусалба динехь бу, ца хаахь. Бусалба динехь хьан хууш цахь, хьан бехказло. Ша бехказло хилар. Бехказло хилар ду. Ца хаахь. Масала, хӀинца иштта, хӀинца Къуръан чуьра, хьадисера иштта. Меттиг яй цхьанна иштта далил дуй, хьо керла дине веана волчу, керла дине веанчун ю, кхечарна яц, аьлла, я иштта, эрна ара Ӏаш волчун иштта царна ю, иштта кхарна яц аьлла. И меттигаш хьахийна ю Къуръанахь? Цхьанни меттехь ма дац. Хьахийнарг муха ю хаьий, вай дуьйцу Ӏилманах, жайнашкахь даллочу хенахь иштта бехказло ю до цхьана бусалбанна гена Ӏаш волчун, я керла дине веанчун ю, Ӏилманах далош долу къамел ду-кх. Ахьа хӀун меттигахь кхин тӀе ма догӀу, и ванах Ӏилма стаг бах иза. А далил дуй бах, Ӏилма стаг бохуш дерг далил ду. Ӏилма стаг къамел. Амма хӀокху къамелан хӀинца ахь далил дала дехьа, алан гуттар а кхечанхьа дӀадоьду иза. Ӏилма стагана тӀе таржа иза хӀинца кхин ассан тӀаккха нагахь санна, е хӀуманаш дацахь, иза ца хаарца хӀинца цигахь хӀинца бехказло ялахь нагахь санна иза. ТӀаккха цара бехказло ю, дин дӀакхаьчча ду, иштта бехказло иза. Эрна ара Ӏаш болчун, цхьа керла дине баьхкинчун, ша мем ю иза, иштта болчарна бен яц бах цара, бахьа цигахь церан Далла далил хуьлуш дац. Дац дерг, цхьанна а агӀор. Иза дӀадолуш ю цара, ткъа вуьшта иза елахь а, иштта ма хьекъал долуш сага ойла йича иза елахь, хила йиш йолуш вац Ӏеламнехан вукхо. Цхьа а цу динахь хӀума ца лелош. Хила йиш йолуш ду-кх иза. Ду дера. Бусалба юххе Ӏеламнах болуш, дешна нах болуш, гӀала Ӏаш волу, ламаз деш ца волу, цхьа а хӀума ца дойуш, цунна ца хаьа иза. Иза вуьшта ойла йича цунна иза. Цхьана кепара бац. Кхузахь церан бало буха а ца хилча иза, нагахь санна бусалба динехь и ца хаарца бехказло яла, оправдание по невежеству я дац. ТӀаккха иза жахӀил валахь, жахӀил ву-кх иза, хӀинца валахь а, цу хенахь валахь, керла дин чу веана валахь, мичча гена Ӏийна валахь, хӀа. Ца хаьа цунна, ца хаьа цунна иза. Иштта ца хуьлу иза? Иштта ду. Нийса иштта ду. ХӀинца Сауди хьалаьцча, цига ца хӀинца, яра хӀуманаш ца ха йиш йоцуш хӀинца, билггал ховш хӀуманаш ду, я ца ха йиш а яц аьлла цхьа хӀуманаш юкъе, цхьаъ велар кхунна ца ховш хӀинца, керста агӀор цхьа хӀуманаш хуьлу. ТӀаккха. Цунна хӀун дан тӀаккха? Хьуна ха дийш дара, я хьуна ца ха йиш, Дац дера. Йиш яц олий. Дац дера. Ца до дера. Мелхо и цуьнан боккъал ца хууш ду иза. Я и кеп юхиттошчуьнга хьожа, цуьнан ца хаа йиш йолуш ду иза. И билггал хууш ца хилахь, тӀаккха ца хаьа цунна. Нах бехказло ю-кх цунна. Ӏилманах ма яхьа, окханца вай окхаза, окхаза Ӏаш ду, кхуза Ӏилма а ду, хӀинца е хӀуманаш ца ха йиш яц аьлла, яра хӀинца, яра окху юкъера керстал деш верг, цунна я таӀзар а догӀу аьлла. ТӀаккха и волу и юкъе, хӀинца иза къастер ма ду цара, дий, хоттуш ша де, хӀинца цунна хьуджат хӀотта бу, хьалло хьо, хьо улийлеш. Ду дера, ду-кх вай туьйцу. Ду дера. Цундела ма дали вай масал, цундела ма дали вай масал, и вукхунца. Бусалба динехь ца торийла долуш долчу хӀуманца, ца торийла долу хӀума иза далахьа, и массарна хууш дерг догӀу, бехказло яц аьлла бу бух. Амма боккъала цхьаъ великх, и хӀума ца хууш, тӀаккха бехказло ю-кх. Цуьнгахьа бехказло ю боху, и ма ду. ХӀокху бух хӀун бу, бусалба динехь ца хиъча ца долуш долу, ца торийла долуш долу хӀумангахь бехказло яц. Амма боккъала великх цхьаъ и хӀума ца хууш. ТӀаккха ю-кх бехказло. Шайх Вахид ма аллара, Саудехь бехказло ца ло, цигахь ца торийла долуш хӀума ду-кх, и дагахь. И боху ма дац, цигахь бехказло ца луш, гуттар а луш яц, цхьанний луш яц, цигахь Ӏеламнах а дукхахберш ца луш балахь, луш берш шортта ма ду цигахь. Бу дера, бу дера. Дукхах долчун тӀе тайшина. Суна хьалха кхетар дера тхо иза. Саудехь цу агӀора бехказло луш яц, доккха керстанал даьллачунга аьлча. Цигахь луш яц, иштта цара къамел дӀахадича, и боху дац, цхьа а гӀо вац. Дац дера, чӀогӀа дац. Цо кхетарчу хьанца цхьана, цхьа оха 100% хьуна хадийш, хьуна ца хууш хила йиш йолуш дац и хӀама, хьан вел аьлла, хьуна кхуза цхьа а хӀама дац, цхьа а хьуджа, цхьа а хӀама дац аьлла, хьуна я таӀзар до аьлла, вогӀучу ву. Вийза аьлла. И санна. цу юкъера, цу Ӏеламнахана, цу хӀинца и Саудера хӀинца. Масала, гӀуллакх цхьа гӀала ю, бакъволу маьждигаш, Ӏеламнаха, де мутаӀелимаш болуш, бакъволу да цхьа билггал, цхьа дукха нах, дин агӀо, оцу юкъе хӀинца цхьа иштта, валла да, яра марта а вац аьлла, цхьа керстал агӀо, ширкаш агӀо, цхьа хӀума лелош волчу, цунна цхьа хьужат ца хӀоттош, дин агӀо цхьа таӀзар деш дий цунна? Дац де. Я аьллачун тӀера, Саудера аьлча, дагадеъ суна шайх Вахьид волчохь сайн нисделларг. И вай вуьшта дуккхаза ма-дийццара, ша цхьа чӀогӀа кӀорге йолуш, ша и чӀогӀа цхьа чӀогӀа ца кхетаме долуш, чӀогӀа кегавеш хаттар ду иза. Доккха хаттар хиларна, и цхьа дукха хьо кхетавеш агӀонаш хиларна, цхьа дукха гӀуллакх доцуш ша юкъакхийдина агӀо и хиларна, цхьа дийца а ца лууш хуьлу цхьадолу хӀуманаш. Оцунах дукха чекхваьлла со шайхаца, дуккха жайнаш дешна ас цу хьокъехь. ТӀаккха доьшучу хенахь оцу чуьра ханнах кӀадвелла, кулъелла, хьерваьлла, массанхьа тӀом цу тӀехула, интернет цу тӀехула, юха доьшу жайна цу тӀехула, цунах дӀа араваллуш, хӀара тӀаьххьара жайна бохуш, цул тӀаьхьа цхьа иттех дешнара суна схьаэцарехь, и тӀаьххьара дерг ца хуьлуш со. Бахьана хӀун ду, хӀара доьшу хӀара тӀаьххьара ду, со хӀинца кхетта кхунах, суна дӀадерзадора аьллачу хенахь, со цец волуш хӀума карадо-кх, вайн суна хӀумма кхетта ма ца ло кхунах олий. Кхин со цхьана, цхьа дагахь доцча цхьа неӀ карайо-кх хьан яла, вай, хӀокху чу-м со чу хьаьжна ма вац, хӀокху чохь-м къаьхьа де ма ду олий. Ша иштта ду иза. ТӀаккха кхин тӀе хьо цец воккхуш дерг хӀун ду, хӀора цхьа жайна хьан оьцу цхьа тӀехь болх бо. ХӀинца со муха нисделла хан шайхаца? ХӀинца цӀе яккха ца лаьа суна. Бехказло иштта дӀа, ас мел бийцина бух со цхьацца меттехь Ӏункар хӀоттаво-кх. Саг ваьвеге кегош, вуна хӀара хӀун ду? Са дӀахьуш болу, охьабуьллуш болу, кхетош болу бух шайхаца, беш болу болх оцу, цхьа кхечу жайнан тӀекхаьчна болх бечу хенахь, вай хӀара, хӀинца хӀун ду хӀара? Кегаво-кх хьо. Ах, шайхана тӀе воьду, шайхо олу, хьо хӀун доьшу олий? ХӀара мила вара яздинарг? ХӀун мила ву? Хьуна вевзан дела доьшуш ву-кх. Хьуна цхьа а мила ву? Шайхо бах соьга. ХӀара вай мутаӀеллим ма ву бах. Хьажалахь, жайнеш яздеш волу шайх ву хьуна иза. Сан шайх ву иза, шайх Вахьиди мутаӀеллим ву иза. ХӀара вай мутаӀеллим ма ву бах, ишттанаш юкъакхийчаш йолу чурх ма яц хӀара бах цо. Хьуна айхьа мичара тӀекхуьучу хаа ма деза, хьуна баккхийчу Ӏелам нахана тӀера дӀа хила дезаш ма ду хьан, хӀара вай мутаӀеллим ма ву хӀинца, жимма сихвелла хир ву хӀара, шен гӀуллакх доцчу кхевдина хир ву хӀара. ХӀара баккхийчу Ӏеламнехан гӀуллакх ма ду хӀара бах, ахь доьшуш дерг хӀун ду, тӀаккха кегор ву дера хьо бах. Кхетий хьо? Жайна ду, хьенан шайх Вахьид, муха хета хьайнех вай, муха хета, сан шайх ву-кх, ахь соьга хаттахь. Дукха чӀогӀа хуьлу хаьий хьуна? Шайхана хьалха воллушехь со ву тилавелларг. Шайхана хьалха воллушехь со дӀагайта кхузахь а ду хьуна жайна. Иштта цхьа хӀокху юкъа йолу цӀеш яха ца лаьа суна, хӀинца цхьа вайна вевзаш цхьа дукха хьуна хезаш йолу шерах цӀе яц хьуна. Вац, бехказло ю бах, амма бехказло ялар хьокъехь, бехказло ю аьлла яздина ду жайна. Амма ялар хьокъехь, хӀокхо луш йолу бехказло, суна йовш йолу бехказло яц. Цундела дан ма ду иза иштта. Дан ма ю и ша, и кӀорге хьуна, хьо до хьо цӀа охьа а хиъна къамел дича, хьо кхеташ йоцучу тема. Ас хийла лузу вай, олуш ма ду вай, и дийца даьккхича, цхьа со хӀора ца кхетам бара, со кхета гӀертар, вистхилийтахьара аьлча, со билггал хууш хила суна, и кхетар вац. Цунна лаарна доккху ас къамел. Вай цуьнах кхетта сой бааш чӀогӀа. МутаӀеллимаш юкъа ма гӀерта аьлла, суна моьтту цигахь вуьйцург хьой, сой ву. Хьо цига вуьйцург, Ӏелим нах бу бохуш болу, я хьайн шайхаш бу бохуш болу нах бац, цара, уьш бу цара буьйцурш. Хьой, сой бу цигахь, аша хӀун де, шу мича дӀайолу, тӀе шеч тоьхна лахкур ма ду вай-м цигара. ХӀара вайна Ӏелим нах хеташ болу, вай шайхаш лоруш болу, вай Ӏилма хьаоьцуш болу нах бац, цаьрга бохуш ду цара: «Эй, шу юкъа ма гӀертийша, хӀокху кегадо аша гӀуллакх доцург», боху цара. ВаллахӀи, сан нисделларг ма ду иза. Со волчу, ма цхьа нисделча, ас жайна дӀа а гойтуш, мила гойтур ву хьуна иза? Сайн цу тӀехь хилларг шайхаца а, ас цу тӀехь, иштта ца хилла бохуш, тӀе ручкаш хьаькхнарг а. Кхетий, иштта ю иза, и кӀорге ю иза. ТӀаккха хӀокхахь, хьенех ву, мила ву хьенех, хьенех мутаӀеллим ву, хӀара мичара, нийса Ӏакъидат, ахь жайна хьаоьцу, дӀадоьшу цо и бах, хьо бердах воьду, хьуна хьо воьдий ца хууш, хьайн мичара оьцу ца хууш. Ӏелим стагана ахь тӀедаьхча, цо бах, хӀара вай мутаӀеллим ву. ХӀокхо юьйцу хӀуманаш дац хӀара шор, хӀара хӀинца хьалха шен гӀуллакх доцучу кхевдина. ХӀокхара хьаоьцуш ца хуьлу иза, хьайн Ӏелимнехан тӀегӀан тӀера хьаэца айхьа оьцуш дерг. Боху соьга шайхо. Кхетий хьо, иштта хӀуманаш. Ахзам тӀаккха сайн кхидӀа довзарна жайна-м чекхдаьккхи шайхаца а, сайн и болх а беш. ХӀинца масала цо, хӀинца и жайна, кхин иштта, шайхо тидам ца боккху цунна, хӀинца цунна мутаӀеллим ву иза, цу жайна цо дешна иштта нийса делча, иштта оккхаза, я, иштта, чу яздарна, иштта нахана цхьа зене агӀор, я цхьа тилбалар агӀор, хила мега ву олий, цхьа хьехар агӀор, иштта деш хуьлу, я цо тергал ца деш, Ӏаддуьту цо, хӀинца цо дӀа а вахана цо жайнаш. Ну, цхьа ша тӀе а веана, цо ша динехь эр дара, вуьшта шайхо, хӀинца мел яздеш долу жайнаш тӀехваларх, и я хӀокхахь хӀокхо билгалдара хӀара цхьаъ хийцаларх цига хийцалуш хӀума дац. И шен дӀайоьдуш ю, и волна ю, и шен дӀайоьдуш ма яй. ХӀокхуннаш ду дера. Эзаршка дӀадоьдуш хӀума ма ду иза. ТӀаккха цундела хӀокхахь нийса некъ хӀун бу, хьуна хаа деза хьо мича кховдо иза. А вуьшта хьо совцо гӀортар, и хьоьга куьйгалла далур долуш долу хӀума дац иза, эрна ду. Цундела цу хӀуманаш тӀехь хан ца йой. Хьан масала тӀаккха и хӀинца и ши язйина долу хӀинца, и жайна вай хьалаьцча, хӀинца цунна мутаӀеллим ву иза, и жайна язйина цо. ТӀаккха ши шайхана тӀе хӀинца ца вахана иза. Хьажа, аш язйинийра ас, хьайн тӀаккха хьуьйцане дагавогӀур со, хьуна ахь хӀун аьлча юха тӀаккха. Хьан аьлча а юха. Иза бес-бесара бахьанаш хир ду. Иза цуьнга дан дезаш аьлча, массо а хӀуманга теттина жайнаш язйина шайх ма вай хӀара. Нах, до цхьанхьа, шинхьа дам до дича цуьнан шена дикан хуьлу, иза шен меттиг бу цо ойбуш берг. Шен жайнан меттиг бу цо ойбуш берг. А вуьшта массарна а волий ца хуьлу. Я цуьнан а ца хуьлу. Я массарна а валлар цуьнан а ца хуьлу. ТӀаккха иштта цхьа массо а хӀуманна тӀехь волуш цхьа ца леладо-кх иза. Шен аьтто баьлчо дичам цуьнан шена дика ду иза, цуьнан шена хуьлу иза, делахь тӀех долуш хуьлу-кх иза. Даиман ца нисло. Важа ахь тӀаккха хӀинца и муха хуьлу, и муха кегалуш, муха доккха кӀорге йолуш ду иза аьлча, аьлла далош вара со иза. Иштта тӀаккха, хӀинца тӀаккха хӀинца хӀокхул тӀаьхьа кхин цхьаъ дийша дийш ма вай. ХӀинца хӀокхо гуттар кега ма вини. ТӀаккха кхин цхьаъ деша деза аьлла волуш ву хьо, юха шайх волчу цхьа хьаша вогӀу, кхин суна иштта бевзаш цхьа баккхийчех ваций шайхаш Ӏелам стагах. Цхьа вукху шайх волчу веана СаӀудера. СаӀудера вала. Со гӀехь жайна лачкъо дезий те бохуш. Волуш ма ву. ТӀаккха иштта шайхаца ву, со ву цу шинца, кхин цхьа а вац. Иштта хӀун ду, шайхо со вовзуьйту вукхунна иштта Нохчийчуьра мутаӀеллим ву шен кхуза дӀаса олий. ТӀаккха вукхун карахь жайнго иштта дистахуш маьждиг дӀадоьлху тхо, маьждиг чу кхаьчча, и сан карахь жайнго иштта цхьа агӀо хьожу цуьнан цӀерах бӀаьрг кхаьчча, агӀо хьожий, и хӀун жайна ду хьан карахь дерг олу, иштта дӀагойту ас. Бехказло ялар и цу хьокъехь хилар, ца хилар дуьйцуш ду. Цо и хьадерзина хьан хьош, хьан соьга хаттар до бехказло хьокъехь. Суна пал хула меттигехь. Алила, я ӀатӀен велар хьо олий, чӀогӀа дог деца. Са дац цо бохуш долчу хаттарна жоп, ас хӀинца со чӀогӀа ларвелла ву, шайх ву хӀоккхул, со вовзийтина вукхун, дӀа хӀинца хӀокхахь цхьа жоп а делла ас, цхьа пал бахь, гуттар пал ма хуьлий. Со тӀаккха цуьлли жоп делла пал бечула ца хаьа аьлла. Ца хаьа алар сайгахь хилар гайтар ву леладур суна аьлла. ГӀуллакх ца хуьлу сан, и жайна тӀаьхьара ца хуьлу сан тӀаккха. Кхин хьо иштта, со кхетта суна, кхин цхьа хӀума дац кхузахь аьлла хеташ хенахь, сан минций керла дӀадоло дезаш ду хӀара аьлла хеташ хьо. Аццул тамашийна чурх ю иза, и цу хьокъехь ерг. ХӀунда аьлча хьо цхьа дуккха неӀарш йолуш чоь муха хир ю? Цхьа чоь ваьлча, цхьаьна чу вахана, цу чохь цхьа кего дезаш ву, цу чохь бес-бесара чоьнаш ю, юха хӀокху чуьра ара ваьлча, хӀинца иштта дӀа. Иштта муха хир ду? Цу кепара хӀума ю иза. ХӀунда аьлча бехказло ю баха ахьа, юха и бехказло жахӀлангахь, таъвилангахь, цо кхетамехь, ва хӀунехь динчехь, хӀунехь динчехь. Ас масала, и хӀора ша-ша доккхуш, хӀора ша-ша, шен-шен неӀарш ю, цу хӀоранна чохь ду Ӏелам-нехан, юха и чучча къамелаш и ша дерриге, юха и къуьйсу и далилаш и ша дерриге. И инзаре хӀума ду. Цундела хӀара хьуний, суний шайхаш хеташ болу, вай Ӏилма хьаоьцуш болу нах а цхьаьна юкъ кхийча дерг дац иза хӀинца. ЦӀанзорс аьлла долу, и Ӏелам-нах бохуш долу, мутаӀеламаш Ӏа тӀе бохуш дерг, цаьрга бохуш ду иза, вайга бохуш дац, вай-м цу юкъе догӀуш а дац, цига дуьйцуш а дац. Вайга Ӏа тӀе бахар, ца бахар, вай цу юкъа гӀерташ ду я ца хаьа царна. Вай юкъа гӀерташ дуй хаам, дог эккха там бу церан. Цаьрга бохуш ду цара цу жайнаш яздеш берш. Буй цаьрга боху цара, мутаӀелим, шу Ӏа тӀе боху, шу гӀуллакх дац цара боху цаьрга. Кхетий, аццул доккха хаттар ду иза, аццул доккха кӀорге хаттар ду иза. Кегалуш аьлча дукха чӀогӀа дӀа чу вуьгий хьо дӀасавуьгуш. Цундела и хӀора хӀума ша-ша, Ӏилманийн къовсамаш хьо бийца валахь, хӀокху къовсамаш царна дуьйцу хаттарш дац уьш. Далила царна бен. Къовсамаш бан вай ма-аллара, масала, ХьатӀиб дийцар, доккха ширк ду бах вукхара, жима ширк ду бах вукхара, ширк дан дац бах. ДӀадийца хӀинца. Ну, цкъа йист яккха еза хӀокхунах. Цкъа йист. Билггал хӀара ду хӀара. ТӀаккха кхидӀа дехьа. Ист оккхахь дерг а ширк ду я дац? Дониг санна тхуна дехьа диттанаш аьлча. ХӀунда ду дочунах тар ду вай? ТӀаккха шолгӀачунна тӀедаьхкинера вай. Керла дине баьхкинарш ма хиллий цигахь. Керла дине баьхкинарш хиллехь, и керла дине баьхкинчарна аьлла дика ду, и керла дине баьхкинчарна бехказло хилар бохучух хӀун ду цунах кхета цкъа? И вай ма дийццара хӀинца. Вай билгал ма даккхара, цигахь лууш дерг а керла дине вари, хьалха дине вари дац. Цигахь генахь Ӏарри, уллехь Ӏарри дац. Цига дуьйцуш дерг ца хаар ду. Иштта хӀунда лелош ду и вай билгал ма даккхара. ТӀаккха дика ду, цул тӀаьхьа тӀе олу вай. Цигахьа керла дине баьхкинарш а бацара хьуна берриш а. ХӀинца хӀун до ахь? ХӀинца хӀун дан деза ахь? И хьадис ша дийцинарг вуй, и ву Бадр гӀазотехь хилла волу асхьаб. И хьадис ша дийцинарг. Керла дине веанарна воцург а ву, керла дине баьхкинарш бу хьадисе хьахийна, керла дине баьхкинчара аьлла. Хьадисе хьахийна, амма бекъ и керла дине баьхкинчара бахар иза бохург дац цигахь. Бекъ уьш бацара цу юкъахь хилларш. И керла дине баьхкина боцурш цхьана Бадр гӀазотехь хилларг цхьана хилча, моццул хьалхарниг хила веза. Бадр гӀазотехь хилларг цхьана вара царна юкъахь. ТӀаккха хӀинца хӀун до ахь тӀаккха? ХӀинца дӀаделлина хьан керла дине вар? И къовш ву, хӀа. И цига ийман диллина варий, вацарий аьлла. Амма цунах нийса дерг а и хилар, иза ду. ТӀаккха хууш хилар, ца хилар аьлча, ТӀаккха, масала, хуьлуьйту вай талла ца теллина. ТӀаккха ахь талла а теллина, олу-кх, Хьажал, керла диллина веана воцург вара хӀокхахь аьлла. ТӀаккха хӀун хийцало цигахь? Цхьа хӀума ца хийцало. Кхетий хьо, и ду хӀокхахь галдолуш. Царна цаьрга алур ду-кх вай, сан бардешна тӀе. Иштта бен аша билгал бац боху, кхуза кхин цхьа а ма ву, тӀаккха кхунна хӀун до аша? Кхунна ма елла иза, вай ала хӀун дар аьтту. ХӀинца ас ма цаьрга, цара цхьаъ дуьйцу, важа дуьйцу, деха дисуш, сеха иштта ма хуьлу иза. Нагахь санна кхара керла дине баьхкачарна еллера цигахь иза бахахь. Яра, керла дине венаг воцуш, цунна еллехь тӀаккха массарна а ю-кх иза, юй аьлла иштта цаьрга. ТӀаккха цигахь жимма кхоттасо бу. Кхета гӀертачунна кхета хала хӀума дийца. Кхета гӀертачунна, ца гӀертачунна а кхета хала хӀума ду, делахь кхета гӀерташ волчунна АллахӀа и кхето. И хӀинца вай дуьйцуш дерг, хӀинца кхидерг ца дуьйцу вай, дац. ХӀинца цига и цара шайн, вайна иштта дитта лаца, цу гонах дуьйцуш дерг. ХӀинца цунах кхета иштта хала дийца. Цо суна хӀинца. Вай мела дийца ма дийцини иза, хӀинца хьалхара хазачунна. Дац дера, дац дера хьалхара хезачунна кхета хала хӀума. Амма уггар хьалха оьшург кхета лаар ма ду, кхета лууш мила ву. И ма ду хьалхара, уггар хьалхара дерг. Хьалхара хазарал хьалха, и кхета лууш мила ву ма ду хаттар. ТӀаккха иштта кхета лууш ца хилча, хӀун дара тӀаккха шайца болх хила ца бийцу тӀаккха? Цундела болх бац тӀаккха беш берг. Аслан, и Анзорс-Мала и бехказло яц, цхьа хьадиса, и аят хӀума дац, и дукха. Муха бехказло яц аьлла? Керла дине бехказло. А уьш тӀаккха бехказло яц аьлла дуй, цхьа хьадис, аят, хӀинца хӀума бац. Ша цхьана тӀе цхьана бохуш ма дуй. Бехказло яц аьлла дац. Далош дерш хӀун ду цара, дерриге далош долу далилаш дуй цара баа? Ду далилаш. Аяташкара, хьадисашкара. Амма хӀун далилаш ду? Юкъара далилаш ду. ХӀокху меттигахь кегалуш ду даиманна. Общий далилаш олу цунах. Дика ду. Масала, ширк динчун Дала гечдийр дац бах, тӀаккха? А? ТӀаккха мегаш ду, мегаш ду. Дала цаьрга. ТӀаккха вукху агӀор дуй, тӀаккха. Аьлча дац, иштта аьлча дац вай? Муха иштта аьлча? И бехказло ю аьлла. Бехказло ю аьлла аят дац. А? ХӀокхахь юкъара дац. Хьажалахь, кхузахь башхалла дукха йоккха ю, стигала латтий санна. ХӀокхахь юкъара дац. ХӀокхахь, цундела вай дийцина долу ХьатӀиб, я хӀинца дуьйцуш долу Зату Анват далилашкахь, хӀокхахь даьлларг ширк ду я дац. ХӀокхунах цундела юха а вайна цкъа тӀехдолу ца лаьа, билггал и ширк ду аьлла хьо кхетта валахь бен. Ширк ду иза я дац? Ширк ду бах, пайхамар цига такфир ца дина. ТӀаккха цо пайхамар цига елларг хӀун ю? Пайхамар цига елларг хӀун ю тӀаккха? ТӀаккха кхин хӀун далил деза хьуна? До вукху далилах тера ду иза тӀаккха? Церан масала хӀинца аяташ ма дуй? Дуй? Аяташ ма я ду. Вот хӀинца и аса иштта билгалдаккха ши. ХӀун билгалдаккха? ХӀинца иштта цхьацца масала хӀара аят ду, хӀара аят ду. Бехказло луш. ХӀинца ширк динчун, ширк динчун. АллахӀ ша Ӏазап луш вац царна элча вахийталц бах, масала. Къуръан чохь. Ша Ӏазап царна лур долуш ма вац цаьрга элча вахийталц. ТӀаккха? ТӀаккха хӀокхахь кхета везаш хуьлу, хӀокхахь кхета везаш хуьлу, цундела юха элча вахийтар бохуш дерг хӀун ду? Элча вахийтар хьуна элча гина? Хьоьга элча ваийтина? Хьоьга ваийтиний элча? Аха. Хьуна элча веаний? ТӀаккха? ТӀаккха хьуна Ӏазап дан дац, тӀаккха даций? Иштта дийцахь. Хьоьга кхаьчна хуьлу тӀаккха? Ца хуьлу, кхаьчна ца хуьлу. Манраж ма кхийти. Со хьакхаьчна вац, суна Ӏазап ца хуьлу бахьа, я бехказло. Аха, иштта ца хуьлу иза тӀаккха? АгӀор ойла еш ца хуьлу. Ца хуьлу, ца хуьлу. А муха ца хуьлу? Цара ма боху ойла йича, хуьлу, ша динехь ца хуьлу. Цундела и цара бохуш делча, ахь, и цара и ма олий аьлча, далош ма дай ас хьуна иза. Цара и ма олий бахахь. Цара и алахьа, цара кега ма дой бахахь, тӀаккха и хьуна элча веана, ахь хьоьга деанарг хӀун ду, цу элчан некъ бац хьоьга беанарг? ТӀаккха и бац аятехь дуьйцург, и элчан некъ хьуна дӀакхаччалц Ӏазап луш вац ша баха. ТӀаккха хьоьга ца кхаьчча-кх и элчан некъ дӀа, Дела воцчуьнга дехар ширк ду бохуш болу некъ хьоьга ца кхаьчна дӀа. ТӀаккха хьуна Ӏазап ду я дац? Ӏазап дац бахахь, хӀун бохург ду иза? Бехказло ю бохург дац иза? ТӀаккха хьуна Ӏазап ду я дац хьуна и элчан некъ, АллахӀ воцчуьнга дехар ширк ду аьлла дӀакхаьчча ца хилча? Цара муха бах, элчан некъ чекх ма баьлли бах цара. Шадолу аят, хьадис, шадолу хӀума де ма дуй бах. Хьакхаьчча бах. И боху ма дуй. Хьакхаьчча хьуна хилча хьуна ша де довш хила веза. Хьуна довш хила веза. Ахь, масала, ахь хьуна довш дац. Ахь хьуна бехказло ю я яц? Суьйга кхаьччина, я ма яй. Хьажал, хьакхаьчна, и хьа ма кхаьчний бахий? О, и хьа ма кхаьчний бахахь, цундела хош ду-кх вай хьоьга иза, мацул хьакхаьчна иза хьуна, хьуна хӀун девза цигара аьлла? Аса дуьхьал ала, хьан везан шолгӀа лаьттачул кхоалгӀа са вуй цунна. Хьуна бисмилла дийша хаьий хаьа, хьуна Къуръан хаьий хаьа, хӀинца бисмилла дийша хаьа хьуна, цунна перевод хаьий хьуна ца хаьа, цу чохь хӀун боху хаьий хьуна ца хаьа, тӀаккха хӀокхунна дӀакхаьчча я ца кхаьчча? ТӀаккха ахь дӀадаьллехь, ахь со дала гӀерташ долу жоп ахь хууш ду-кх хьуна. И суна дан вала, Нийса ду-кх ахь бохуш дерг, иштта ду-кх иза. ХӀокхахь дуьйцуш дерг хӀинца ахь кега ма дой аьлча, кегош дерг, хӀокхахь элча вар бохуш дуьйцуш дерг ша элча ма вац хьуна суна гина. Амма цу элчан некъ бу иза. Ой, некъ бу-кх тӀаккха цига буьйцуш берг. Хуьлий, цига буьйцуш берг некъ ца хуьлу тӀаккха? ХӀа, и некъ бу-кх цига, значит, олий цунах хьакхача безаш берг. Ой, и некъ тӀаккха бала хьакхача безаш берг, кхаьччий и хьоьга дӀа. Хьуна ца бевза и некъ. ТӀаккха ца кхаьчнехь, и хьуна дӀакхаччалц Ӏазап ша лур дац бах АллахӀ. Ӏазап лур дац бохург хӀун ду тӀаккха? Бехказло ю бохург дац иза? ТӀаккха и ду-кх иза. Юха и масал ду-кх, и пайхамар ша, цунна и шен, цо ца елла и бехказло. А? Ца дойуш царна цу пайхамар ша юха шен цига. ХӀокхахь уггаре чӀогӀа дерш хӀун ду? Уггаре чӀогӀа дерш. Аса аятшалла муха эр ду вай? ХӀинца и кегадар агӀо даьккхича, и ца кегадайта. ЧӀогӀа дерг хӀара санна йолу меттигаш ю. ХӀинца аятша ма, цу тӀе ма ала ма олий, Адамс ма баххара. Цу тӀе и дӀа кега ма дой, хьуна хӀара дуй, кхин дуй аьлла, хьоьга кхета ца бало, иштта йолчу меттехь ачча балхахь. Амма хьуна чӀогӀа далил, чӀогӀа далил хӀара санна йолу меттигаш ю. Муха аьлча, хӀокхахь билггал хӀара хӀума ширк ду дац цкъа вай хьоьга хьайга жоп долуьйту. Ахь ду бахахь, и ширк тӀаккха хӀокхуьнера даьллий билггал гуш ду хьуна. ТӀаккха кхоалгӀа дерг, пайхамар цунна такфир диний? Ца дина. Ца динехь тӀаккха бехказло яц цо елларг. ХӀаъ, ю. Цул а чӀогӀа далил дан а дац. И санна меттигаш яц, хӀара санна меттигаш. ХӀорш ду цу хьокъехь уггар чӀогӀа хьуна пен санна дуьхьал хӀуттуш долу далил. Важа аяташ, масала, кхин дуй аьлча бах, дуй уьш ам шорта. Амма цу аяташалла чӀогӀа хьуна ала хӀума доцуш хьуна стаг кӀелвита догӀуш долу далилаш хӀорш ду. ХӀунда аьлча и вай дуьйцуш долу ширк билггал хӀокхахь даьлла масал ва ша лелаш долу масал юкъахь, царна юкъахь доьжна, а пайхамар цига такфир ца дина. Вай. Мегаш ду окхара хӀинца, еш Ӏадича, хӀинца и бехказло ю, яц яхаш, хӀинца иштта дуьйцуш берш, хӀинца оцара динан ширк дацар яхаш. Цхьаннах улицара асхьабаш, цхьаннах кхечу агӀор хӀинца, цхьанна меттиг ялой цара, ерш окхаза дацар, окхаза-м хилла цара динарг ширк ву. Цхьанна меттиг тӀелоций цара. Цига тӀаккха пайхамар такфир ца дира аьллий? ХӀа, такфир хӀинца ца дуьйцу хӀинца. ХӀинца окхаза-м, ерш окхаза дацар цара ширк дина. ХӀинца шу ширк дийца гӀерташ. ХӀинца кхуза-м ду кхуза, я меттиг, я меттиг. Цхьаннах дац. ТӀаккха пайхамар бехказло ца еллий? ХӀа. ТӀаккха цхьана меттиг тӀелаьцча-м тӀаккха чекх ма долий иза? Вайн шига ши меттиг ма яц. Цхьаннах дац, ца дина яхар цара ширк, я? Пайхамар бехказло луш-м бах. Пайхамар бехказло луш-м ца дина. Ца дина. Бах. Бехказло ца луш диний? До Табукера меттиг яьлла йоккху. Иза ма меттиг яьлла. О, мунепикъаш. Динах кхардар, царна такфир дар. И цара далош дерг бах вай. Вай-м ба ма ба иза. Ма цара далош дерг а. Ну, тӀаккха вукхара дан а ма дира, тӀаккха вукхара цхьаьна динахь вукхара дан ма ца дира цо такфир. И ахьа цаьрга дуьйцуш дерг ду иза. Цара даладой ма бац, цара далош дерг ду аса. ТӀаккха цига а ма елла цо бехказо? Елла дера. ТӀаккха кхара ца елла олу. Айо ца елла меттиг а ма бу. Ницкъ Ясин ца елла. Иза-м мукӀарло до цара. Нуьцкъала хьоьга керстанал дайтинехь. И цара мукӀарло деш иза далахь цигахь. ТӀаккха и ша йолу меттиг и бехказлуш елла хьан кхочуш кхой? Нуьцкъара дайтина цара баха кхой, цара хьан кхочуш и цхьаъ? Нуьцкъара дайтина бехказло хилла цунна. Ца хууш хилли, хилла цунна. Иштта бесмаса цигахь меттиг шинца и цхьа гиний хьуна, и хӀора меттиг алар мегар долуш санна, и цхьа керстанал ши бехнашах меттиг шу цигахь яхкина. Бехказло елла ба я? Нуьцкъара дайтина хуьлийла иза, иштта и Делан белхаш, белхашах Ӏитталуш. Шен дегӀаца хуьлийла иза, маттаца керстанал хуьлийла иза. Дукха цигахь сужуд дина, дестуьйш ю, тӀаккха керстанал гӀо дина, кхузахь ду, тӀаккха хӀу яра иза, маттаца аьлла, важа хьол Делан ницкъ кхочахь аьлла, кхузахь и Дела ве аьлла, цунах тара массо а агӀор керстанал даьхна цигахь. Цу массарна цигахь вайн хьакегача хьан бехказлуш елла меттигаш дара цигахь. Тамашийна дерг а, хьо юьстах а ваьлла ойла йича, вана хӀоккхул и далилаш доллушехь, массанхьа цхьа ала гӀерташ, хӀокхахь дерг и ду, вукхахь дерг кхин ду, хӀара важа ду, важа кхин ду. Вана цхьа хьайна ца го хьуна ай лелош дерг а, цхьа хӀума дӀатоьхча хьо кӀелхьарвийла гӀерташ вуй. И ма ду и тамашийна дерг, и кӀезиг а ца хилар. И кӀезиг а доццушехь, хьо цхьа хӀума дӀатоьхча вуй ца го хьуна массанхьа, чӀогӀа дерг и хьахийна долу Делан ницкъ кхачахь аьлларг. ХӀан, цигахь иштта и ма даций, إن قدر الله. ХӀокхахь къадара ду, хӀан, قدر الله ду цигахь. Дала иштта яздинехь, Делан кхел хилахь иштта ду цигахь. Вукхахь кхин ду, воккхахь динарг сужуд, и сужуд дацара. Вукхахь зат анва цара и дан ма ца дирий, догга хьан хьатӀиб, хӀан, и иштта ма дацарий. ХӀунда кегор ду? Аслан, со хьайнах кхера нагахь санна вай бусулба динах хӀинца, я хӀинца яра бехказло яц аьлла буха дӀачӀагӀбелла хилча, хьо мел нуьцкъара динехь хьо дин чуьра аравала йиш вац. Сан кхетамца муха цхьа хӀуманаш доза ду хӀоттийна. И цара бехказло яц аьлла цара, яц, и цхьанна агӀор керстанал дина, яц и цара бахахь, хьо тӀе велла дӀа чекхвалийча, иштта хила дийш дацара вай дин? Дер дара-кх. А кхин тӀе тамашийна дерг хӀун ду? Кхин тӀе тамашийна дерг хӀун ду хаьий хьуна, Анзор? Кхин тӀе тамашийна дерг. А цхьана хьадисехь вайн фикъхангахь деара. Цхьана хьадисехь хьахийна ду Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматан АллахӀа гечдина, вицваларна, гӀалатваларна, وما استكرهوا عليه, нуьцкъала дайтинчунна аьлла. ХӀокхара вицвелла динчунна бехказло ю бах, нуьцкъала дайтинчунна бехказло ю бах, гӀалатваьллачунна яц бах. Вана хӀара дехьа-сехьа хӀокху юкъарчунна хӀун деш ду вай? ХӀокхунна хӀун деш ду вай? Ца хаьа, жоп дац суна. 10 шо хьалха дуьйна ас хӀиттош долу хаттар ду-кх, 15 шо хьалха дуьйна. ХӀара юкъара хӀун муха доккхуш ду вай хӀокху хьадисехь? ЦӀена бух болчу хьадис доху, цхьана хьадисехь, цхьана могӀара охьадагардош долу кхо хӀума, и тӀаьххьара хьахийна далахь, и хьадис яра дац аьлла ца хаьа суна. Я и ца дешна, сиха хьайн деша хьаэцна вицвелла хьо эр дара, я хьалхара дерг далахь цхьаъ эр дара. ХӀокху шина юккъахь лаьтташ долу хӀара юкъара дуьтина, хӀокху дехьа дерг а, хӀа, бехказло ю, сехьа дерг бехказло ю, а юкъара дерг, хӀа, цигахь бехказло яц. Со муха кхета веза? أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض, кхета веза со. Цхьадолчуьнца ийман дуьллу аша, важа дерг букъа тӀехь тосу аша, АллахӀ бохуш ду. Цунах, цу агӀор кхета веза со. А хьадисан хӀун до? Къегина аят дерг а бен вай хьадис къобалдеш дац тӀаккха? Дика ду, хьажал, кхечу агӀор олу вай. Вира яа хьарам ду, вира жижиг я хьанал ду. Хьарам ду. А Къуръан чу цхьа аят даладий, и хьарам ду аьлла? Да, дац цкъа а. Хьан окхаз пайхамарс аьллачунна тӀе толлуш вийш хуьлу-кх аз. Хьадисехь аьлла ду, вира хьарам яр, масала. А хьо, хӀара къеггина аяташ ма ду, ду шеко йоцуша, къеггина аяташ нуьцкъала дайтинчун хьокъехь. Делахь а, хӀокхахь аят ца хилча, масала, аят ца хилча, хьадис кхачо яц. ХӀара хьадис бу бош дац аьлла, дӀатеттича, цхьа кхечу агӀор кхеталур ву со хьоьх. Амма хьадис хилча, хӀокхахь къеггина аяташ ма дай. Вай, хьуна аят дерг бен къобалдеш дац ахь. ТӀаккха-м динах дукха хӀума дӀадаккха дезар ду хьан, юьстах даккха дезар ду хьан. Цо хӀинца масала доккха дац иза. Цо мо хӀинца кегдо бежан. Оцу цхьана хьадисо чу ма лоцу и белхаш. Кхузахь хӀинца и цхьа меттиг ма ю хьан хержош, и со бух болу дела, тӀаккха бехк бан яла, тӀаккха хӀинца нуьцкъара дайтинчун вара, атах доккху цара. Кхузахь ю кхин аьлла цо. ТӀаккха хьадис ву дац. ТӀаккха цу хьадисо хӀинца и меттиг ша билгал ма яхийна, бехк бан хила. Цига цхьа тавхьид ду ма дац хьахийна, ахьадисехь. Цхьа тавхьид фикъ ма дац цига хьахийна. Цига цӀен бехказло, декъа бехказло хилар шен умматан. Гечдина аьлла. Ду хьахийна. Вуьш аьлла ма олу бехказло, фикъ а ю, Ӏакъидат юкъахь яц. Аха, цундела вай олу далил хӀун ду цуьнан? Аха, ша хӀокху хьадисехь цхьа фикъ, цхьа ма дац хьахийна. Шен умматан гечдина боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь иштта. Кхин ца суна цуьнан до бухехь, амма ша хьадис ас фикъхангахь далдар аьлча яхана хир ю хьан цу вай фикъхангахь деар аьлла. Вуьш ша хьадис жайна ю, хьадис ду. Фикъхангахь масала вай цхьана далин ду, вуьшта декъа хьадис юкъа дилла. Гечдина муха ду? Шен умматан гечдина, окхуна, окхуна, окхуна аьлла кхо меттиг хьайгар еш. Гечдина хӀокху хьолехь. Кхо хӀума билгалдаьккхина, кхо хӀума ма ду иза? И хьадис далича юкъара цхьаъ гӀалат валар дӀадоккху бацара бахи? ДӀадоккхуш ду бан, тӀелоцуш дац иза? ТӀелоцуш дац аьлла, цхьаьнца къамел-м ца хилла сан цаьрца. Амма хӀокху хьадисехь бохуш хилча, тӀаккха гӀалат ваьлла даьллачуьнгара хила ца деза? Цундела вай до, вай Ӏелим нах аьлла, Ӏелим нах ма бахи аьлла вай дийца долийча, тӀаккха вайн массо хӀуманна тӀехь тормоз кхета. Кхета со ахь бохучул. Суна хьалха хезийна, дика дагадогӀуш дац. Масала, хӀинца бехказло яц бохуш цхьа гӀуллакх вай. Ас бац, со вуьйн хӀокху хьадисана хӀун до ахь? Цо хӀинца иза дӀакхийдо, и цу юкъара волу хӀинца. Масала, бух бац, о. Вот иза, вот и так. Ас хӀун бац, тӀаккха и Ӏелам нах ма буй бехказло ю бохуша, яц бохуша. ХӀинца со санна иштта, хӀара санна иштта, аса хӀинца, масала, аьлла хир дац боху ду са иза. Вовшах вистхуьлуш хила дац. Цундела цара хӀун боху бахьа? Цундела вай цу Ӏелам нахе дуьллуш ду-кх иза. Ацу церан могӀарехь болу, и дилла дезаш болу Ӏелам нехан матте гӀулани, вай цаьрга дуьллу-кх иза. ХӀокху хьадисан хӀокхунна хӀун до вай аьлла? Цунна хӀума деш верг-м ца гина суна царна. Хетий, цундела вайна цхьа Ӏелам стаг бах иза аьлча, вайна и далил дац, цига кхачо йолуш. Ӏелам ца хаьа суна, цунна ца гина, кхета со, ахь муха бахьа, кхета со. ХӀунда цунаха и Ӏелам стаго-м Дала бохуш хилча иза, хӀа, цхьаъ да хьуна церан бохург дац иза, хьо цунах кхето гӀерта со. Ӏелам стаго бахахь-м, хӀа, церан цунах дан цхьа хӀума ду бохург дац иза. ХӀунда аьлча Ӏелам наха баха, хьатӀибца динарг ширк а дац, жима я доккха ширк а дац. Дуй ширк я дац? ХьатӀибца динарг. ХӀа. Ӏелам нах и да дац ба. Доккха, жима ширк да дац ба Ӏелам нах. Цундела хьажал, ахь бохуш дерг, хьоьга, хьо Ӏелам стагана дуьхьал хӀоттош вац вай. Ахь бохуш дерг, Ӏеламчу наха бохучу тӀера схьа ма боху ахь и ширк ду. Цхьанне Ӏелам стага и ширк ду аьлла доцуш боху ахь, хьайггара ширк ду иза. Гӏо, тӀаккха Цундела ахьа до, и важа бохуш йолчу агӀонна дуьхьал хӀуттуш верг хьо вац, хьо вац ахьа хӀоттуш. Важа Ӏелам нах бу аьлла, хӀокхара боху хӀундела тӀетевжина ву со цига аьлла. Оцу хӀуманашах вай нийса кхета дезаш ду. Ӏелам нахаца болу ларам ларбар совнаха, и вай олучу хенахь церан нийса кхета дезаш ду. Вай цига дуьхьал хӀоттуш верг, Ӏелам стагана дуьхьал со вац, хьо вац цига хӀуттуш верг. И Ӏелам нах боху, царна тӀера хьан вогӀуш ву со, суна ма ца хаьа иза, цигахь хӀун боху, я хӀун хила деза, я хӀун ду, цара ца аьлча. Цара боху иза дац иза, со хӀокхара бохучун тӀехь ву, хӀунда аьлча суна гуш ду хӀокхара. Корта ма бу со, ширк хӀун ду девза суна, хӀокхара кхара кхо динарг хӀун ду девза суна. ТӀаккха суна гуш ду хӀокхара бохург нийса дуй. Хьан ширк дан дац муха хӀокхул къеггина долу хӀума? Кхетий? Иштта дуса дезаш ду ахь аьлла боху ас. Цундела хӀо меттигахь хӀара цхьаъ юкъара дитинехь, Ӏелам нах дитинехь, хӀа, тӀаккха-м цхьаъ ду иза аьлла дац цигахь. Кхечу Ӏелам нах боху хӀо меттигахь, эй, хӀара дац хӀо меттигахь. ТӀаккха и бу, уьш бу вай царна дуьхьал хӀиттош берш, и иштта бохуш болчу Ӏелам нахана. Баха хӀун ду Ӏелам наха, вайна далил ду коьрта дерг. А и дуй, далилехь вайн гуш дерг бехказло хилар ду. А вай тӀаккха хаттар дан йиш яц, эй, Ӏелам нах балахь, муьлш балахь, эй, хӀокхахь хьан суна муха юкъара дуьту вай, хӀокхунна тӀехула муха лилхина вай аьлла. Айза ахь хьайн матта йогӀу деш дац, аса Ӏеламнехан матта йогӀу деш ду вай иза. ХӀокхара боху шуьга, йо, хӀокхарна жоп лойша, со ладоьгӀуш ву, куьйга корта а лаьцна ладоьгӀуш ду вай. Жоп лойша, хьуна ца го цигахь цхьа а жоп. Гохьа хьуна цига цхьа Ӏилман агӀор, я хьо хьан кхетам къарбеш агӀор хьуна жоп карор дац-кх, и юкъара дитар бахьана. И цу бахьанех цхьаъ, масала, хьахош дерг Анзорс хьахийнарг ду, важа къеггина деана ма дай далилаш Къуръан чохь. ХӀа, къеггина Къуръан чохь цуьнан вай жоп делли-кх тӀаккха. Къеггина Къуръан чохь далил деанарг а бен хьадисера къобалдеш дац ахь кхин хӀума. ТӀаккха ас хьуна дукха хӀуманаш далор ду, къеггина Къуръан чохь далил, хьо ца къеггина деана доцуш долу хӀуманаш ас хьуна дукха далор ду. ТӀаккха уьш дерриге юьстах дохкий вай? Иштта дац иза. ТӀаккха, хьажал, тӀехвале аса, вай хӀара дарс чекхдаьллачу хенахь дагадайталаш, аса кхин цхьа хӀума эр ду. Оцунна тӀе хӀинца дагадайтча хьанеш. Жим-жим чӀогӀа ала. Къуръан чу цигахь иза ширк хьокъехь цхьа меттигаш яхкош. ЧӀогӀа коьрта ду-кх иза, мича хьокъехь ду аьлча, меттигаш ю. Цхьа меттигаш иштта хьалха аьлла, иштта чувелла. Цигахь цхьа меттигаш юьйцуш, цхьа хьокъехь сай иштта, цхьа хьулуте хьежира со. Дукха хьолахь цигахь дуьйцуш дерш, керста нах бу-кх цигахь дуьйцуш дерш. Шен бухера болу керста нах. Керста нах, их бу-кх цара. А цу юкъе бусалба нах ма бу, суна хала. Иштта керста нах дин чуьра араваьлла, кхидӀа вуьшта цхьа, ша бусалба ву бохуш, цхьа баххаш лела а деш, и цуьнан бакъалла а шен бусалба дан деза а дезаш, и Дала ша дине а веана, Аллах везаш, пайхамар везаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан некъа тӀехь ву ша, дуккха цхьа цу бусалба нах хесса а йолу цхьа баххаш лелош, цхьа алар бен доцуш цхьа нах ву-кх. Уьш ма буй цара, дац, бехказло яц ма хазар цхьа. Шайн билггал и дойуш хилча, хила йиш юй цхьа саг керстанал лелош аьлча, хила йиш ю. Вуьшта ахь ойла йича, иза бакъалла а ша, оццул хӀуманаш лелош, хила йиш болуш ма дац, и саг ламаз деш, кхидерг цхьа баххаш, цхьа дуккха некъ бу-кх цо шен далла дахар дӀавуьйцуш ву иза цу новкъахь. Юха и, цунна и бакъалла цунна ца хууш, цунна яхазло хила а ца хилча. Къаьхьа хила дара-кх иза, дац? Муха дац? А ца дойуш берш инзаре ма буй. Суьйхеташ ма буй, инзаре. Хьал цу хӀуманна ма ца хилла, дуьненан цхьа керстанех бакъонаш, низамаш оццул эшна ду и бусалба дин. Ма ца ву хьо иштта чу масала, цхьа суд дой, цхьа хӀума доккха. Оццул лела дин ма дац вай, оццул хастам дин ма дац вай. Зуламе ма хилар. Хууш ца хууш, цхьаъ даьлла аьлла, хьолехь вадийна. ХӀокху набахти волуш ма жоьжахати чу волуш ву, даиман йолу жоьжахати чу. Муха цу кепара? Дине ма варра, дине вогӀуш волу сагица дин деза суна, дин чохь, Дала, Аллах цхьаъ вай, пайхамар бакъ а вай, некъ хьаоьцу-кх цо. Иштта цо дин чуьра ара волуш, къеггина хила. Илла билякъин, и дине вогӀуш долу билггал долчунца, дине ма варра, билггал долчунца бен динера ара ца волу иза. Хьан масала, Аллахь вац, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аллахь бакъ ца вац, дин чу пайхамар. Иштта ала дийш хуьлу-кх ас, хуьлий? Иштта ала дийш аьлла, цу тӀехь. Цу агӀор ду. Декъа цхьа цу тӀехь. Кхеташ хилар. И керстанал лууш ву хӀара-м аьлла хьуна гуш хилар. Дукха, и цхьа декъа цхьа дешнаш хьалаьцна, цу тӀехь чекхъе, цу тӀехь доза дац цуьнан. Вуьшта гуш ду-кх хьуна. Стага, масала, догӀур дагадо хьуна, цхьа хӀумаш де яха, цхьа ваханчу ахь дира хаттар, иштта ай динера аьлла. ХӀинца, масала, Къуръанахь кхоьссина дӀадахийтар хӀун ду? Къуръан кхоьссина дӀадахийтар хӀун ду? Керстанал ду. Керстанал ду. ТӀаккха хӀинца догахь гихь хьуна цхьаъ Къуръан кхоьссина дӀадохуьйтуш. ХӀинца и мила ву? Во, и хьажа веза хьо, и хьажа веза хьо. Масало меттигахь ду. Иштта дӀадахийтина хӀокхо. Ас ха ховш дахийтар, амма суна дац гочдина долу. Хьай, гочдина долу. Оьрсийн маттахь Къуръан ду яхаш ма дийца. ТӀаккха оьрсийн маттахь яздина Къуръан дац, ас кхоьссина дӀа ца дахийтар, кхин йолу книгаш яц, цу юккъе, хӀаъ, дӀакхуьйсина ас, кхуьйсина оцу ящик чу, оцу хьалагулъеш, хьалагулъеш дарш, оцу книгаш юккъе кхуьйсина, дӀа юккъе дахийтар, яра Къуръан дац. Кхетий иштта хӀуманаш? Ахь Къуръанан ду дера, Къуръан девзаш ду вай, цхьа кхин мажаллат хилла ю цунна тӀехула йиллина. Масала, я цхьа кхин Библи ю моьтту цунна иза. Цхьа хьажа ца веза хьо, эй, дӀакхоьссина Къуръан дуй хаьий хьуна? Хаьа дера, дӀадаккха а бахьа, хӀинца хьо кафир вуй суна а хаьа, чекхдели. Амма муха Къуръан дац дера, Къуръан цо бахьа, хьайна иза керста ву ала йиш ма яц цуьнан хьажа. Дукха нахе сай ойла, Аллах суна иштта хеташ ду иза. Ахь дукха нахе хоттий иза, вай нохчаша. Ца хаьа, дукха Къуръан иштта вахкхоссар хӀун ду иза аьлла. Дин чуьра ара волуш, керстанал ду аьлла хууш, хӀума кӀезиг лур бу аьлла. Мичара хуур? Шайхи тхойша цхьана а вара, Къуръан ду яра, Къуръан ду, шайхас яра, Къуръан ду иза аьлла. Яра гочдина ду, ас ма тада Къуръан лоруш дац, дац, и тӀехь тхойша юкъе къамел хилар дац, дац, дац. Хьойша ластина дац, шула, иза дац, ши-кхоъ дарий тӀехь яхаш, тӀа ма сайттара со. Ас наниг хаьттича, ас нанас чу юкъеш. Ну, дан ма дийцу, цхьана агӀор Къуръан маттахь ду, яздина вукъа гочдина ду. ТӀаккха цу юкъе аяташ, дан ма Къуръан чу хӀуманаш ма дийцу, тӀаккха цу хӀуманца ларам беш, дан мегаш, дан мега дац аьлла. ТӀаккха суна довш дац, амма суна. Хьаким? Амма дац аьлла, ластина. Ваха. Со хӀанз гал ца ваьлла хьан дахайта. Иза муха дац, хьан сакхетам муха бар, сакхетам муха бар, иза муха агӀор иза язйина даллехь дац, оьрсийн маттахь язйина ма дий иза, иза Къуръан лоруш дац аьлла. Яра цхьа кхин йолу книгаш санна юккъера аьлла, да? Хьаким? ХӀан иштта дарийта хьан билггал цхьа 100 процент ала дац. Чисто гӀазкхийн маттахь перевод ю Ӏалах кхуьйсина. ХӀан цхьа дуьйцур дац. ХӀан цхьа дуьйцур дац. Иза иштта даллехь а дац аьлла, юкъе дахайта, хӀанз сакхетам царна иштта дара. ХӀанз иза со гал ца ваьллехь, шиъ-кхоъ дарийта яхаш. Не, ада Ӏабо, асам со иза хӀинца. Асам и вуш ша иштта гӀазкхийн маттахь, иштта. Дел, дел. Хьуна йогӀий те, ба? ДӀакхуьйсина цхьа, йихаш юкъе ма ца кхуьйсина. Хьалхале шо книга ша, цу юкъе, дӀа юкъе дахайта, Шамило книга. Не, дӀакхуьйсина бохуш дийца. Вот дӀакхуьйсур дац, кхуьйсина, чу кхуьйсина. ДӀа чу ма кхуьйсина. Иза латта ма дац, ахь боху. Хьо паник ма, Ӏийран цхьа дийнахь польский маттахь Къуръан хьаэцна вуьйчу хьана Ӏадоьжна паник ма Ӏийра сан. Сен Къуръан перевод ма ю. Хила дезаш ду. Ах, юха бакъдар аш, и юха, и книгаш Ӏор хӀема я, юха. Аса-м масал стен далийра, и иштта долу хӀуманна тӀехьа цкъа цо муха дина хаа ца деза хьуна иза, хьоллехь. Кафир ма дац иза, цкъа цо муха дина иза. Цунна хаьий и Къуръан ду дац? Хьажа везаш ца хуьлу? Язйина ма хуьлу цига. Къуръан, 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 иштта дика хӀо ду. Язйина Коран аьлла, язйина ду, я цхьа а Коран дац аьлла. Цхьаьна бехк луш меттигаш ахь кийра дича, Сайн цумарч ас векс, сайн хаттар ху. Цига хьагуш дерг и, ца Ӏилмана хьадахкош дерг иза. Массо а и дахкадо цара. Бехказло. Хууш ду и дац. Хьан хууш ду дац, и ца Ӏамадо, цунна бехк бу олий, и дӀа ца доккху цара. ХӀинца бехказло ца луш бу аьлла хьеха Ӏеламнех ас хӀинца. ХӀинца со ши бакъал тӀаьхьа тӀе, вообще гуттара а цхьа ши хьехам а тӀе, вообще шек вара, хӀунда аьлча и бехказло луш вац боху, цхьацца меттигаш хир хьуна со, и бехказло луш санна гуш. Ткъа бакъал луш ву те, я вац те олий, со шек вара уьш. Иштта цхьа гӀуллакх ас церан. Юха тӀаккха сайн иштта кхетам ю хӀинца, сайн карабахьа сан гойтур бу. Делахь, хьоле хьаьжна, хи дуккха хӀума хьал. И цхьа мичахь хеттина хьаьжна, хӀумах ца хаьа суна иштта цхьа. Цхьа хьехамаш дан ду ахьа, гуттара а бехказло луш вац аьлла, вац я хьуна, аьлла ца а олий. Иштта ойланаш Ӏаш ву хьо, юха цхьа хьехам бу хьуна. Гуттара дехьа ву. И общий долу хьал, и шайдерг дойтуш а ду, иза а ду. Ну, кхузахь цхьа гина хьуна цхьа. Хьуна цхьа цецволу цунах, хӀунда аьлча со олий. ТӀаккха цхьацца меттехь цхьа а бехказло я яц, оккхо, оккхо, оккхо олий. Цхьа хьоле хьаьжна чу тухучу нах тера ду, и бохург цул тӀе бехказло луш ца хилар. Вообще гуттара. Цо аьлла олуш, цхьа а бехказло яц, оха вай цӀен мушрик ву, цӀен гӀур ву, дӀа чу тухий. Иштта хӀунда, и билгал. А, бехказло луш а хуьлу, цундела, хуьлий? А? И цундела чӀогӀа нислуш долу хӀума ду хӀинца, хьажа. Махках къамел даш а хуьлу хьуна. А, и цундела чӀогӀа нислуш хӀума ду, вайна суна схьахетарехь, кхин атта хир ду-кх и кхета, оццул массо а агӀор цу кепара бен вевзачун вевзаш воцуш волу со, и бехказло ло аьлла, массо а агӀор сай къаьсттина цӀераш йолуш волу. ДӀадахана шо дага ца догӀу шуна вай рузбанехь, база хӀоттаяр дийцинчу хенахь, ас кафирш бу баха бохуш. Ой, муха, хьан аьлча ас олу иза. Хила дезаш дацара, дерг хьан аьлча ас муха олу иза аьлла хила дезаш дацара? Кхетий, хӀокхахь со дуьйцуш ву, и тӀе чӀагӀдой дуьйцу ас, догахь дерг а хӀокху тӀехь таса йиш яц хӀара денна кхин дина шо ма ду кхузахь дайа дезарг. И хӀокху тӀехь ца тасало. ТӀаккха и сан некъах кхеташ волу хьо кхета соьх а дониг, а, цо иштта ма багӀий, хӀинца иштта ца бахахьара, цо билгалдийр ма дарий, ас дехьа волчу шен луъург дуьйцу-кх цигахь. Кхетий, иза хуьлуш ду и цу Ӏеламнех дерг, и цхьана дарсехь, шайн цхьа хьолехь, хӀоттаделла долу хӀуманна, хьоле хьожжий ма до и ша деш долу къамел. Дац, цхьа хӀума яц, аша хӀун дуьйцу, хьердевлла шу аьлла, деш долу къамел, хӀокху ахь цхьа къовзош дина долуш хаттар хьаьжжина до, ай, дахьа а даьхьна, ахь до, цхьана кхечахьана а даьхьна, хазийтича, хӀа, хӀо иштта ма бац, ца бац, хӀокху хьолан дина ду и къамел. Иштта хуьлу и хӀуманаш. Цундела ахь цуьнан шен манхӀаж хӀун ю, цу тӀера хьажа везаш. Цу тӀера ца хьаьжча, хьуна къаста а ца къаьсташ, цуьнан декъа хьо къамелашка ладоьгӀуш, жайни тӀера ела а хьаех, кийсаргашка хьо хьаьжча, видеош уьш муьйцур яц. Хьо тӀаьхьа ца кхуьу локху, иза ма ду, олий, го хьуна юха, важа ма ду, олий, го хьуна хуьлуш ду иза. Цундела и дерриге юха а стенах доьзна ду ша, иштта хаттар ду-кх иза. Вай ма-дийццара, дукха кӀорге, дукха доккха, дукха шуьйра, дукха хьо чу вахча тилалуш неӀарш йолуш. АхӀа, бехказло ло, ца ло, хьан гӀуллакх дац-кх. Хьан бух хӀун бу, бехказло луш хилар ду, тӀаккха кхидӀа хьо дӀасаца таппал. Хьоьга хьан цхьанне хьукманаш дан хьо къеда вуй? ТӀаккха бехказло яц бах, тӀаккха хьо хьукм дан дезаш, хӀун долу кафир ву аьлла. ТӀаккха хьоьга юкъа ма гӀерта бах, хьоьга дӀасаца бах, хьан гӀуллакх дац. Хьоьга хьайн бехказло луш, Ӏа тӀема боху ду, кхин хӀун ду? Шен дад и ял езахь яц бахахь. ХӀа? Мичахь бах хьоьга Дала я пайхамара такфир де? И ду-кх цундела тӀаккха. Ӏакъидат нийса ца хила, Дала пайхамар бохуш хила ца деза иза, хьоьга такфир де. МутаӀеллимашка юкъа ма гӀерта бохуш, ас хӀун эца иза? ХӀинца ахь ши къамел далийча соьга жоп ца дало. Ахь хӀун хьаэца деза аьлча? Ахь хӀун хьаэца деза аьлча, ма хьуна хьадала хӀума ду вай. Хьан хӀун эца деза аьлча, Къуръан, хьадис эца хьан. Къуръан тӀехь билгал аьлча ма ду вайн, бехказло луш яц аьлла. Мичахь ду иза цхьаъ, масала? А? Ширкан гечдеш дац боху, бехказло луш яц аьлла мичахь ду цигахь? Ца боху дера, бехказло луш яц ца боху, нийса аято хӀун боху, аято бохург ду. Хьо цунах хӀун кхета ца боху, аято хӀун боху боху. Бехказло луш яц боху ширко. Я ширкан ша гечдеш дац боху. Ширкан гечдеш дац боху. ТӀаккха цига дуьйцуш дерг хӀун ду? Хьоьгара ширк далахь, АллахӀа гечдийр дац. И ца боху цигахь. Хьо а ширк тӀехь волуш веллехь. А ширк тӀехь волуш веллехь. Ю, иц Анзор схьахьийна долу, хьенан хьокъехь доьссина дуй, муьлш бу цига буьйцурш? Керста нах бу, дине баьхкина боцуш болу, ла илаха иллаллах аьлла боцуш болу нах бу. Цаьрга боху, уьш ас мушрикашна ша гечдеш дац царна. Аха, цундела ас и ахьа дити, цундела ас и ахьа дити, аят мичахь доьссина ду цига, аято буьйцуш муьлш бу хьажал хьо, чекхдолу иза. Кхин иза шина кепара дийца йиш йолуш дац. Иза хьуна цхьана меттехь карор дац, иза бусулбанийн хьокъехь, бусулбанийн ширк цига доьссина, цхьана карор дац хьуна иза. Мушрик нахана доьссина ду, хӀа, тӀаккха буьйцуш берш, мушрик волуш велларг, керста волуш веллачун Дала ша гечдийр дац боху. Хьажал, ас кхечу агӀор олу хьуна. Ширкан гечдеш дац боху Дала ша? Ширкан гечдеш дац боху. Ширк а дина, тоба дина, дине веа цхьаъ. Гечдеш дуй? Хьаьнга хаьттича дац? А муха ду, Дала ша гечдеш дац ца боху? Бехказло яц ма яц. Бехказло йитан, Дала ша гечдеш дац ца боху ширкан? А муха ду кхузахь тӀаккха гечдеш? И муха вогӀу дине Дала гечдеш дац бохуш долу ширкан? Иза дика дара боху. Кхетий, цундела и хьуна, и тӀогӀула хьан ма кхеттара ахь дийцам, ас тӀогӀула кхеташ хьуна хӀуманаш далор ду. ТӀогӀула со кхеташ дерг, со иштта кхета цунах. Ширкан гечдеш дац боху, значит, гечдеш дац ширкан. Хьайн ма-луъу тоба де, хьайн ма-луъу шахадат далде, хьайн ма-луъу дине вагӀерта, ширкан гечдеш дац боху Дала. А, иштта дийца. Муьжа ялсамане вахийтам ца гӀерта хьуна? Дине юхаварам дуьйцу ахь до, жаӀар керста динехь болчеран, церан зуда яло, церан жижиг, цара урс хьаькхна хӀума е магара цу тӀера ду-кх. Иза ас тохур хьахийра, со сой тӀевеанарг дара, сан МугӀни жайни тӀехь дӀаяздина дуй, шайх Вахьидин тӀе вахана ас хаьттина иза. Вана хӀара бохург хӀокху тӀера дуй иза аьлла, шайхо ду аьлла со даре деш. Кхетий, царна иза ялара мишта тӀера ду, и царна магадара церан цакхетам бу аьлла царна йолчу бехказлонна тӀера. Муха цакхетам? Церан динна, шайн дин нийса ду ала, цхьа тас, маӀар тас меттиг бу церан аьлла. Ай, хӀун маӀар ю? Товрат, Инжил Делера доьссина дерг дац? Шайн и ду бохуш лелаш бац уьш. Цундела шайниг нийса ду ала церан цхьа маӀар тасалуш хӀума ду аьлла, цу тӀера и бахьанехь ду хьуна церан зуда хьанал яр, церан жижиг хьанал дар. Цара урс хьаькхна йолу хӀума хьанал яр. Кхетий, и бехказло ялар аьлча, моццул кӀеззиг хӀуманна тӀера тим хьоьга маӀар хьакхалуш меттиг нисбелча, и муха луш ю бехказло? Кхетий хьо цуьнан сурт хӀотто, со Ӏадийна хӀума ду и цецваьккхина. Муха церан билггал хьуна, цхьа а къовсаме доцуш хьуна хууш долу тилар дуй, галдаьккхина дуй, ша дерриге долуш долу. ХӀан, тӀаккха а шайн стигалара доьссина жайна ду бохуш. А дац? Да ма ду. Цундела цунах Ӏехабелла уьш лелаш хиларна, шайн дерг нийса дина ду аьлла тӀетовжа, цхьа маӀар хьакхалуш хӀума церан хиларна, билггал жоьжахати ма бу уьш, бац? ТӀаккха иштта боллушехь, амма царна гергахь цхьа маӀар тасалуш хӀума ду церан, цундела бехказло и бахьана долуш Ма гуш ду хьуна церан жижиг, церан зуда. А муха дац? Мел ду уьш? Инзаре белхаш ду, кегош хӀинца и гечдан агӀор, дац, къинхетам бан агӀор. ЧӀогӀа дика боху. ХӀинца хӀара бехказло ца хилча, хӀара ца хиллал оццул шога хилча, хӀунда юьцур вара догахь и неӀарш оццул? Цундела Ӏеламнехан цу динах олуш дерг хӀун ду? До юкъ-юкъара хьо аяташ, хьадисаш хьуна довзар, церах хьо кхетар, ахь уьш далилан далдар, и Ӏилман кӀорге яц, я и Ӏилма эр ду вай. Ӏилман кӀорге цу аятан, хьадисан тӀехьа луург хӀун ду? Кхетар цуьнан, и дерриге цхьаьна тоьхча ванах хӀун хили цигахь хуьлуш йолу анализ? И е, и ду Ӏилма. Ас Ӏилман кӀоргенехь берш буй, цара деш дерг иза ду. Вот цундела цу бусалба дине цу кепара хьош ву. ХӀинца кхетий хьо ас далийначуха, хӀара хӀинца и ахь далийна долу хӀара дуккха дац аьлла хьан далийначунна, цуьнан хӀун маьӀна ду? Ванах хӀокху дино, чӀогӀа дика хӀума дара и ахь далийнарг. ХӀинца и ахь далийна масал дац, оцу хӀуманашка хьаьвжина боккъала анализ, нийса йолу анализ иштта еш ю. ХӀинца хӀара, хӀара, хӀара мел ду и хӀуманаш, уьш вовшах тоьхча, юьстах валий, дӀа а таӀий ас цунна тӀера ладогӀа, ванах и дин, хӀинца хӀара дац, хӀара ду и дин, хӀокху кубик чуьра. ХӀокху дино соьга ала гӀертош дерг хӀун ду? ХӀокхахь гечд, хӀокхахь гечд, хӀокхахь, хӀокхахь. Стаг кӀелхьара ца валийтар ду я кӀелхьара валийтар ду? ХӀа, тӀаккха.